Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Mehefin 18 haen uwch 11 cwestiwn 13. Hafaliadau cwadratig mewn cyd-destun. Y cwestiwn ni'n mynd i edrych ar. Mae pel yn cael ei thaflu i fyny o uchder o 1 metr uwch lawr llawr. Ar ôl t eiliad, ei uchder uwch lawr llawr yw h metr, lle mae h yn cael ei roi gan h yn haflu 1 plus 8t minus 5t sgwar. Dangoswch fod yr amser mae'n ei gymryd i gyrraedd uchder o 4 metr yn bodloni'r hafaliad 5t sgwar minus 8t plus 3 yn hafelu 0. A newn ni hwnna gynta. Felly meddwl am y cwestiwn. Mae yna derm wedi sgwario, felly mae hyn yn awgrymu rydym yn delio gyda hafaliad cwadratig. Ar gyfer A, fe gawn wybod yr uchder 4, felly gallwn amnewid am yr h yn yr hafaliad cyntaf yma i weld beth sy'n digwydd. Felly 4 yn lle'r h yn hafelu 1 plus 8t minus 5t di sgwario. Adio 5t sgwar i ddau ochr. Ni'n mynd i ail drefnu hwn nawr. A fel chi'n gwybod, mae eisiau gwneud, ta beth chi'n gwneud un ochr yn goffod cael ei wneud i'r ochr arall. Felly adio 5t sgwar i'r ddau ochr. Mae 'da fi 5t sgwar plus 4 ar ochr chwith a 1 plus 8t ar ochr dde. Tynnu 8t o'r ddwy ochr. Felly mae 5t sgwar minus 8t plus 4 ochr chwith yn hafelu 1 ar ochr dde. A wedyn tynnu 1 i gael pob peth ar yr un ochr. 5t di sgwario minus 8t minus 1 plus 4 neu plus 3. Hafelu 0 a dyna beth o'n i angen. Wedyn, oedd angen datrys hwn yn rhan B. Y rannau coch na yw bod chi'n dangos bod chi'n gwneud yr un peth i'r ddau ochr bob amser. Felly rhan B. Datryswch yr hafaliad 5t sgwar minus 8t plus 3 yn hafelu 0. Wel, meddwl, gallwn ddefnyddio'r fformula, a hwn ar flaen y papur arholiad, ond mae'n haws ei ffactorio, os ni'n gallu. Felly, trio ffactorio. T yn mynd ar y ddau ochr. Wedyn mi eisiau edrych ar y ddwy gynta, ffyrs neu'r ddwy gynta, a ni angen 5t di sgwario. Felly, 5, yr unig ddau rhif cyfan sy'n lluosi neu 5 yw 5 ag 1. Felly, gosodwn ni 5 yn 1, 5t yn 1 a 1t yn y llall. Ar hyn o bryd, y lluniadau fel yna. Wedyn mi edrych ar y ddau ola sy'n rhoi plus 3 yn ni. Y ddau ola, lasts olaf yma y ddau ola. Felly, beth sy'n lluosi i wneud 3? Pa rifau cyfan sy'n lluosi i wneud 3? Wel, 1 a 3. Ond mae gyda ni minus 8 yn y canol. Felly mae angen minus 1 a minus 3 yno ni i wneud lluosi i wneud plus 3 ar y diwedd. Felly gallen ni wneud y sefyllfa yna neu'r sefyllfa yna. Felly 5t minus 1 lluosi t minus 3 neu 5t minus 3 lluosi t minus 1. Nawr mae rhaid edrych ar yr minus 8t. Felly, os edrychwn ni ar yr darn oren, yr braced oren, yr allanol a'r mewnol, ac am yr allanol, ni'n cael 5t lluosi minus 3, ac am y mewnol, ni'n cael minus 1 lluosi 1t. Felly, mae hwnna'n rhoi minus 15t minus 1t yn rhoi minus 16t. Wel, nid dyna beth sydd gyda ni. Felly, trial y llall. Ni ddim angen hwnna. Trial y llall yn y porffor. Ar y tu allan. 5t lluosi minus 1. A wedyn minus 3 lluosi t. Felly, mae minus 5 gyda ni. Minus 5t. Minus 3t yn rhoi minus 8t. A dyna beth o'n i angen. Felly ni'n mynd i gadw y ddau fraced ola yma.
y ddau allanol a'r mewnol sy'n rhoi'r term canol i ni. Rwyna sy'n mewn T yn unig. Felly mae gyda ni sefyllfa nawr le mae 2 fracet yn lluosi i wneud 0. Achos ni'n gwybod bod y tabl 0, mae un o'r rhain yn gorfod fo'n 0, felly ni'n gallu dweud bod naill ai 5t minus 3 yn 0, neu bod t minus 1 yn 0. So, o'r un cynta, ydw 3 i'r ddau ochr, mae 5t yn haflu 3, rannu dy 5, mae t yn mynd i fod yn haflu 3 pumed, neu 0.6 eiliad. Y llall, ydw 1 i'r ddau ochr, a ni'n cael bod t yn haflu 1. Felly mae 2 ateb dyn ni. T yn haflu 1, neu t yn haflu 3 pumed. Beth os ych chi ddim yn gallu ffactorio yn dda iawn, a bod chi angen defnyddio'r fformula? Felly, dyna'r hafaliad, a ni'n gwybod bod y fformula angen a, b ac y, felly'r a yw beth sy'n o flaen y t sgwar, b yw beth sy'n o flaen y t yn cynnwys yr arwydd, a c yw beth sy'n o flaen, beth sy'n wrth ei hunan heb t o gwbl, yn cynnwys yr arwydd. Felly defnyddio'r fformula sy'n cael ei roi i chi ar y tudalen flaen, a ni mewn t nid x's. Felly minus b yw minus 8. A mae werth dod i nhw lawr rhag ofn chi'n gwneud camgymeriad yn yr minus yma. Plus neu minus, b di sgwario, sef minus 8 i gyd di sgwario. Bydd yna'n cael gwared y minus. Minus 4, lluosi a, sef lluosi 5, lluosi c, sef lluosi 3. A mae werth tacluso i fyny faint chi'n gallu cyn chi ddefnyddio eich cyfrifiannell. Does dim cyfrifiannell ar y papur yma, felly tacluso sydd rhaid. Felly plus 8, plus neu minus, minus 8 di sgwario'n 64, a minus 4, lluosi 5, lluosi 3, yn dod yn 60. Felly, a wedyn rhannu gyda 10. Felly, o dan yr ail isradd, mae gyda ni 4, felly mae t yn haflu 8 plus neu minus ail isradd 4, rannu 10, a ni'n gwybod beth yw ail isradd 4, sef 2. Felly, ni nawr yn gallu gwahanu nhw mewn i plus neu'r minus. Felly, mae 8 plus 2 rannu 10 dyn ni, neu 8 minus 2 rannu 10 dyn ni. A ni'n cael naill ai 10 rannu 10 sy'n 1, neu 6 rannu 10 sy'n rhywun peth a 3 rannu 5, neu 0.6. Felly, 2 ateb, ond wedi defnyddio'r fformula yn lle ffactorio. Ond, beth os ydyn ni yn ame felly bod ni'n gwneud camgymeriadau gyda'r fformula, a does dim cyfrifiannell ar papur yma, felly dwi'n mynd i drial y dull cynnig a gwella. Felly, ni'n mynd i greu tabl nawr. Dyma'r mynegiad gyda t. Wedyn mynd i gosod rhifau mewn, so gosod 1 mewn. So 5 lluosi 1 wedi sgwario, minus 8 lluosi 1, plus 3. A mae hwnna'n rhoi fi 5 minus 8 plus 3 yn rhoi 0. Felly mae hwnna yn mynd i fod yn 1 ateb. T yn haflu 1. Ni'n gwybod bod 2 ateb achos mae fe'n mynegiad sgwar. 3 a 0, a ni'n gwybod mae hwnna'n 0 plus 3 sy'n rhoi 3 i ni. Felly ni ddim angen hwnna. Felly mynd ffordd arall, ni wedi gwneud 1, ewn ni 2, so 2 yn lle'r t, 5 lluosi 2 di sgwario, minus 8 lluosi 2 plus 3 yn rhoi 5 lluosi 2 di sgwario yn 5 lluosi 4 yn 20, minus 8 lluosi 2 yn minus 16 plus 3, a mae hwnna'n rhoi 4 plus 3 yn 7. Felly ni'n mynd ffordd rong, ni'n mynd rhy uchel nawr. Felly tria creu braslun ar i weld beth sy'n digwydd. Ni'n gwybod bod e'n hafaliad cwadratig, siap hwn yn mynd i fod fel cwpan, positif, so felly y pen i lawr. Felly os ni gosod mewn y rifau ni'n gwybod, felly t yn 1
T yn 1 yn rhoi 0 i ni, felly 1, 0. T yn 0, ni'n cael 3, felly 0, 3. A wedyn oedd T yn 2, ond ni'n cael 7. Felly, ni'n gwybod bod y siap yn mynd i fod fel cwpan, ond mae fe hefyd yn gymesurol. Felly, ni'n naill gallu gael siap sy'n edrych fel yna, felly bod y pigen yn ochr yna, ond i hwnna'n edrych yn iawn. Neu, bod y pigen ochr yna yn rhoi siap fel yna sy'n ysgo bach yn well i ni. Felly, os ewn ni rhwng 0 a 1 i edrych beth yw'n gwerth ni, felly trio 0.5. Cofiwch sy'n cyfrifiannell dyn ni. Felly 0.5 di sgwirion, 0.25. 5 cwarter yn neud 1.25. A mae 8 hanner yn neud 4 plus 3. Felly 1.25 minus 4 plus 3 yn rhoi 0.25 i ni. Un agosach. Ond anig i ni'n bell, felly ni'n mynd i drial, felly ni rhwng 0.5 ac 1, achos yn lawr i 0 yn 1, felly os nawn ni drial, gyllen ni fynd hynny'r ffordd, ond nawn ni drial 0.6 falle i ddechrau, felly 5 llios i 0.6 di sgwario minus 8 llios i 0.6 plus 3. Mae 0.6 di sgwario'n 0.36 a 5 o'r yna, wel bydd y 2 o'n nhw'n 0.72, felly bydd y 4 o'n nhw'n 1.44 a un arall yn rhoi yn ni 1.8. O, mae'n wedi dyblu a haneri i gael y 5. OK, felly 1.8. A 8 llios i 0.6 yn 4.8 plus y 3. A ni'n cael ateb 0. Felly 0.6 yw'n ail ateb ni. Ond, chi'n gweld pwy mor gymleth yw hwnna'n mynd. Felly mae lot yn rwyddach i ffactorio os ych chi'n gallu. Ar rhan C, roedd dehongliwch eich ateb i rhan B yng nghyd-destun y cwestiwn. Felly, meddwl, beth sy'n digwydd pan rydym yn taflu pel i'r awyr? Mae'n mynd i fyny ac wedyn mae'n dod nôl lawr. Felly, ar wahân i pan fydd ar ei bwynt uchaf, mae'n mynd trwy pob uchder ddwy waith. Felly, yr ateb ni angen, mae'r bel yn cyrraedd uchder o 4 metr ar y ffordd i fyny, pan oedd chi yn 3.5 eiliad, neu 0.6, ac yn parhau ar ei ffordd i fyny. A wedyn, mae'n disgyn ac yn mynd trwy'r pwynt uchder 4 metr ar ei ffordd i lawr, pan roedd ti yn 1 eiliad. Ond mae yna bosibiliadau eraill, felly, byddwch chi'n gallu meddwl am rai. Os ni'n gallu, os bydd yr cwestiwn wedi gofyn i chi, cwestiwn arall nawr, falle bydd fe'n gofyn i chi ar gyfer C, ar ba amser bydd y bel yn cyrraedd ei bwynt uchaf. A beth bydd uchder y bel ar ei pwynt yma. Felly meddwl, cynrychiolir yr uchder gan yr hafaliad cwadratig, pan mae rhain yn rhoi graffiau cymesurol. Felly mae'n mynd lan, cyrraedd pwynt uchaf a dod nôl lawr. Felly pwynt uchaf yw pan mae'r hanner ffordd rhwng y ddau amser, mae ar yr uchder 4 metr, gan bod e'n gymesurol. I ddarganfod hanner ffordd rhwng y dau rif, cymerwn cymedr y ddau. Felly pan o'n i ar uchder 4 metr, oedd ti yn 3.5 eiliad neu 1 eiliad. A ni angen hanner ffordd rhwng hwnna. Felly, amser i gyrraedd y pwynt uchaf, ni'n mynd i cymeryd y cymedr ydyn nhw ar anid y 2, ond falle byddwch chi'n gallu gweld tan 4.5 byddai hanner ffordd. Os na, newn ni wneud y swm. Felly 3.5 ydw 5 pumed yn rhoi 8 pumed, hanner yna yn 4.5. Neu gallech chi fod wedi gweud hanner ffordd rhwng 0.6 eiliad ac 1 eiliad yn 0.8 eiliad. A wedyn mae'n gofyn yr uchder y bel ar y pwynt yma. Ewn ni nôl i'r hafaliad cyntaf. Felly'r uchder yw 1 plus 8
t minus 5t di sgwario. Felly gosod 4/5 mewn yna, a ni'n cael 8 lluosig 4/5, 1 plus 8 lluosig 4/5 minus 5 lluosig 4/5 wedi sgwario. 8 lluosig 4 yn 32/5 yma, dod nhw gyd dros 5, felly newid yr 1 neu 5 dros 5, a 4/5 wedi sgwario yn 16 dros 25. Ysgwario'r ddau, ond os ni'n llosi hwnna dy 5, mae 5 yn mynd i ganslo mewn i'r gwylod a gadael fi dy 5, felly ni'n tynnu 16 dros 5. Felly mae 5 plus 32 minus 16 dyn ni wedi rhannu dy 5, a ni'n cael 21 wedi rhannu dy 5, neu 4 a 1/5, neu 4.2 eiliad. Deunydd bonus na, rydych chi'n gweld beth sy'n digwydd pan mae'r belyn yn mynd i fyny. Beth mae hyn yn edrych? Felly, yr uchder, mae'n cael ei daflu 1 metr uwch ben lefel y ddeiar. Mae'n mynd lan i le mae'n mynd, gostwng a mae'n dod nôl lawr. Mae graff gyda ni fan hyn yn cwadratig pen i weired. Achos dyna beth oedd gyda ni am h yn hafel i. Oedd minus 5t di sgwario yno. Felly, cwadratig pen i weired. Fel yn lle i bedol. Ni'n mynd i edrych ar y graff, yr uchder yn erbyn amser, a wedyn beth sy'n digwydd i'r bel i hunan yn y gwyrdd. Felly dechreuwn ni bant gyda hwn nawr, mynd i animeiddio. A byddai'n neud i hunan. Felly y bel yn mynd ar y gromlin oren, gyda amser a'r bel i hunan, gyda'r un glas. A chi'n gweld nawr, mae'n croesi'r pwynt uchder 4 ddwy waith. Nawr ni'n neud y to. Felly ni a diddordeb pan mae'n cyrraedd y pwynt uchder 4, dyna'r bel, a wedyn mynd nôl o lawr, heibio'r pwynt uchder 4. Nawr mae'r defnydd yma, mae'r raglen yma yw GeoGebra, a mae gael yn Saesneg neu Gymraeg, a chi'n gallu chwarae o gwmpas gyda pethau i weld beth sy'n digwydd gyda pethau'n weledol gyda graffiau.